Azul, azul fell-awen. Ass-agi nuɣal-d di tvidyut nniḍen, anda i d-nruḥ ar Wexnaq, nerza-d ar dagi ar ɣur-sen, i wakken ad nẓer u ad nemmeslay ɣef Château de Ay aɛessas n tala, aql-iyi deg rḥala, ul-iw imenna tamurt, ẓẓher-iw yenna-d ala. Ay aɛessas n tala, aql-iyi deg rḥala, ul-iw imenna tamurt, ẓẓher-iw yenna-d ala. Aql-aɣ dagini deg ucaṭu n ugeldun aqbayli, umi qqaren Virnus. Bon, llan kra qqaren-as Firnus. Qqimet-d akka yid-neɣ, ad wen-d-nexdem kra n ttṣawer, ad wen-d-nemmeslay ɣef umezruy n dagnes. Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa, win i yessnen amek i s-qqaren ucaṭu s teqbaylit, ad k-t-id-yaru deg les commentaires. Firmus d yiwen ugeldun n la Maurétanie césarienne deg lqern wis 4, i yennuɣen akked l'empereur Valentinien amezwaru. Ad ixṣer sɣur Théodose aqdim deg umḍiq umi qqaren Uzya, akkin i gma-sen agellid n Isaflasen. Yettwaxdeɛ ladɣa deg yiwen umennuɣ. Firmus, deg wayen i yexṣer, yewweḍ almi i t-yeɣleb lɛesker n Théodose l'Ancien. Firmus d yiwen ugeldun ilulen di Tniya, tamurt taqbaylit n wass-a. D mmi-s n Nubal, mmuɣaren tawacult n Nubal. Yesɛa atmaten, yiwen gar-asen d Gildun. Gildun d win i yellan mechuren seg watmaten-is, wayeḍ d Samak akked Masuka d Masizal. Firmus yufrar-d asmi yemmut baba-s Nubal deg useggas n 370 akked Zamak gma-s. Ma tebɣam ad tessimɣurem tiktiwin-nwen, ṭṭalet seddaw tvidyut-agi, anda ara tafem yiwen n lien ara ken-yessawḍen ɣer umezruy-ines. Acu txeddmeḍ akk? Seg ad refdeɣ. Ɛawa, tzemreḍ ad terfdeḍ, ẓẓayet mliḥ. Iwgan n zik amek i ten-refden? Widak n zik amek i ten-refden? Tikwal dagi, ma tigi d tikeddayin. Zemreɣ lḥal tigi d tikeddayin, mi msen-agi, belli flambeau-nni yecɛel mliḥ. Mačči tigi, rrif cwiya. Ɛawed ssiẓer dagi. Yellan, ḥku-yasen sser. Ma nnan-ak-id wi k-ilan, a mmi-s n udrar. Mel-asen tadyant yellan, ḥku-yasen sser. Ma nnan-ak-id wi k-ilan, a mmi-s n udrar. Ini-asen cfa-d i Ṛṛuman, zdat n Uqbayli knan, mi ara sen-ihedder. S Leqbayel i ɣ-semman, di ṭṭiq i d-nettban, muḥal ad neffer.